Seperti inilah jadinya ketika hewan memiliki wajah yang mewing. Sebelum itu, jika menurut kalian hewan ini lucu, like dan subscribe. Lalu komen kalian suka hewan apa. Oke, lanjut. Panda. Seperti inilah jadinya jika panda memiliki wajah mewing atau sigma, dia tidak terlihat lucu. Beruang kutub. Ternyata ketika beruang kutub memiliki wajah sigma, dia terlihat sangat dewasa dan tidak agresif. Jadi gimana menurut kalian?